גוט מארגן, א גוטן זונטאג, פרשת וירא. היינט ווי איך מאך זעהט עס, יא, און איך גיי גלייך, איך דארף האבן א flight גלייך נאכדעם, so מיין טעקסי קומט מיך אויפ pick ן, אבער איך בין נאך געבליבן אזוי מעוטף. so, זאגט די הייליגע פסוק אין תורה הקדושה, עטס האט עס יא? וירא אליו השם, אונז ווייסט מען דאס איז א continuation, מ'האט געענדיגט פאריגע וואך אז זיי געבן נמולי, יא? געדענקסט די מספר פון פסוקים איז אז אברהם האט זיך געמל'ט, איז געווען ninety nine years old, און זיין חבר ממרא האט אים געזאגט do it publicly, מאך עס א מצב דערפון אזוי ווי אנדערע וועלן עס אויך טון, און ער האט אים זייער encouraged, און אויף דעם איז געווען די שכר זאגט רש"י, אז די אייבערשטער האט געמאכט אז די גאנצע זאך זאל זיך באווייזן ביי אים דארטן אין אלוני ממרא, און ער באקומט א honorable mention, אז די אייבערשטער האט באוויזן ווי אין אלוני ממרא. והוא יושב, און אלוני ממרא איז דער פלוין פון ממרא, אונז ווייסט מען שוין היינט א פלוין איז א פלאכע פלאץ, יא every time וואס מ'זאגט א פלוין איז א plain א פלאכע פלאץ, באלוני ממרא והוא יושב און ווער ער, דער אברהם, זיצט פתח האוהל ביים עפענונג פונעם טיר פונעם געצעלט, כחום היום, און דער טאג איז געווען הייס, און דאס איז געווען דער דריטן טאג, זאגט מדרש, רש"י זאגט עס איז געווען דער דריטער טאג פון מילה, און כביכול דער אייבערשטער איז געקומען visit ן, ויתגל אלי השם, דער אייבערשטער האט זיך מגלה געווען פאר אים במישרי ממרא, אויף די פלאכקייט, אויף די פלוין פון ממרא, והוא יתיב, און ער זיצט בתרע משכן ביי די טויער פונעם אוהל, כמיחם יומא, אזוי ווי עס איז אין די היץ פון די טאג, וישא עיניו ווען ער האט אויפגעהויבן זיינע אויגן, וירא און ער האט געזען, והנה, שלשה אנשים נצבים עליו, דריי מענטשן האבן אויסגעקוקט ווי מענטשן, נצבים עליו שטייען נעבן אים, וירא און האט איינגעזען, פארשטאנען, ער האט געזען אז זיי, אז זיי וועלן, אפשר ווילן זיי נישט מטריח זיין, ווייל ער האט געמאכט א גרויסע, ער האט געמאכט א ברית אין א public forum, יעדער האט געוואוסט אז ער האט, וויל נישט אויסמוטשען יעצט וואס האט ער געטון, וירץ לקראתם און ער איז געלאפן אקעגן זיי מפתח האוהל פון די טויער פונעם אוהל, וישתחו ארצה און ער האט זיך געבוקט צו די ערד, וזקף עינוי וחזה האט אויפגעהויבן די אויגן און געזען ותלתא גוברין קיימין עלוי וחזה און ער זעט ורהט לקדמותא און ער איז געלאפן אקעגן זיי, מתרע משכנא פון די טויער פון די פון די אוהל וסגיד און האט זיך געבוקט אל ארעא. נאר אינטערעסאנט וסגיד, סתם א linguistic זאך, אין אראביש וסגיד מיינט מען בוקט זיך יא? און די מ' די ג' איז א דזש איז דזשעד. נאר א מסגד ווי זיי בוקן זיך, א מסגד, א מסג'ד, א מעטשעט, א מעסטשעט. ס'הייסט ס'קומט פון די ווארט מסג'ד ווייל זיי בוקן זיך דארטן. so די מסג'ד ווערט א מעטשעט און א mosque. mosque איז קען א mosque. ס'איז אלעס קומט פון די ויאמר און ער האט אזוי געזאגט אדוני מיין האר, זאגט רש"י אז ס'איז געווען דריי, און ער איז געגאנגען צו די street, ס'איז געווען דריי, ס'איז געווען גבריאל, רפאל און מיכאל דאכט זיך מיר, און ער איז געווען די center, ער האט גערעדט צו די צו די הויפט, ער האט געוואוסט אז דער הויפט, אז ער וועט שוין בלייבן דא, העלט די עולם מיט מיט זיך מיטארבעטן מיט אים. מיין האר, אם נא מצאתי חן בעיניך, please, אויב עס טרעפט מיך יעצט געפינען חן און ליבשאפט בעיניך אין דיינע אויגן, אל נא תעבור, גיי נישט אריבער, don't pass my place, מעל עבדך, ואמר השם אם כן אשכחת, ואמר, ער זאגט השם שרייבט ער דא, okay, אם כן אשכחת רחמים קדמך, לכה אנטי עבור מעל עבדך. יקח נא מעט מים זאל גענומען ווערן אביסעלע וואסער ורחצו רגליכם און וואשט ענק די פיס, והשענו תחת העץ און ליינט זיך אונטערן בוים, יסבון כעין זעיר מים זאל גענומען ווערן אביסל וואסער, ואסכו רגליכם און וואשט ענק די פיס, ואסתמכו תחת און ליינט זיך אן אונטערן בוים, ואקחה פת לחם און איך וועל נעמען פת לחם, די ווארט פיתה קומט פון די פון פת, זית לחם, ושבעתי לבכם און. זאלסט זען די וויאזוי זאלסט וויאזוי זעטיגן די הארץ אחר תעבורי כי על כן עברתם על עבדכם ויאמר להם כן תעשו זיי האבן געטון כאשר דברתי וואס געזען זאגט תרגום ואסף פיתא דלחמא ווען פיתא דלחמא ושעידי לבכון בשר כן עברן הרי על כן עברתן על עבדכון ואמרי כן תעבד כמה דמללתא אזוי ווי דו האסט געזאגט קען מען טון ואמר אברהם אהלה אל שרה און אברהם האט זיך געיאגט צו די אוהל צו די צעלט צו שרה ויאמר מהרו שלשת סאים קמח, יאג צו שנעל דריי, גיי מיר מאכן דא א recipe, דריי סאה מעהל, סולת פון וויין, זעמל מעהל, לישי, קנעט אויס ועשי עוגות און מאך רינדעכיגע ברויטן, אין די מדרש שטייט עס איז געווען מצות, עוגות, אזוי ווי עס שטייט עוגות מצות, זאל מאכן, ויאכל אברהם למשכן לבת שרה, ואמר אוכי. תלת סאין קמחא דסולתא, לישי ועבידי גריצן, מאך גריצן. זאגט דער הייליגער נביא, דער נביא גייט פארציילן א מעשה פון א פרוי וואס זי האט פארלוירן איר מאן, איר מאן איז געווען עובדיה, און עובדיה איז געווען איינער פון די נביאים, so די אלמנה האט זיך באקלאגט פאר אלישע הנביא אויפן נעבעך ווי זי איז אנגעקומען אויף די וועלט דורך דורך יהורם בן אחאב וואס האט געהארגעט איר מאן, ניין נישט געהארגעט איר מאן, ער האט ער האט basically אויסגעטיילט צרות דארטן, וואס איז געשען? דא וועט מען זען עס איז געשען א נס וואס איז געשען מורא'דיגע זאך, ואשה אחת מנשי בני הנביאים, ס'איז געווען איין פרוי פון די ווייבער פון די נביאים, פון די, דא שטייט אז ס'איז געווען עובדיה, צעקה לאלישע האט זיך אויסגעוויינט אויסגעשריגן צו אלישע הנביא, לאמר אזוי צו זאגן, עבדך אישי מת, מיין מאן דיין קנעכט דיין עבד דיין servant ווי מ'זאגט איז געשטארבן, ואתה ידעת און דו ווייסט כי עבדך ירא השם, אה, מיין מאן איז געווען א ירא שמים. והנושב בו, וואס ער פלעגט טון, מיין מאן פלעגט טון, פלעגט צוזאמנעמען געלט, בארגן געלט, כדי צו קענען מפרנס זיין אלע נביאים, און איז אוועק. און יעצט איז דא אסאך געלט וואס מ'איז שולדיג, און אונז האבן נישט קיין געלט, און מיין מאן איז נישט דא, און די, ער קומט אונז מאנען פאר די געלט, so וויאזוי וועט ער, והנושב, און ער וואס מאנט איז בא, קומט לקח את שני ילדי, לא לעבדים, ער וויל נעמען צוויי פון מיינע קינדער אלס קנעכט, וויבאלד איך האב נישט באצאלט. וואס טו איך דא? ויאמר אליה אלישע, און אלישע האט איר געזאגט, מה אעשה לך, וואס זאל איך טון פאר דיך, הגידי לי מה יש בבית, זאג מיר וואס וואס האסטו ביי דיר אין הויז? ותאמר, און זי האט געזאגט, אין לשפחתך כל בבית, דיין דינסט האט נישט גארנישט אין הויז, כי אם אסך שמן, איך האב נאר איין קריגעלע אויל. ויאמר, האט ער געזאגט אזוי, לכי שאלי לך כלים מן החוץ, בארג אן כלים, וויפיל כלים דו קענסט, מן החוץ פון דרויסן, מאת כל שכניך, פון אלע דיינע שכנים, כלים ריקים, ליידיגע כלים, אל תמעיטי, נישט ווייניג זאלסטו בארגן, וויפיל דו קענסט, פיל אן דיין הויז מיט וויפיל באטלעך דו קענסט. ובאת, און זאלסט קומען, וסגרת הדלת בעדך ובעד בניך, וועסט אריינגיין, וועסט צומאכן די טיר. זאגט רשי פארוואס ווייל ס'איז דא די ברכה קומט אריין דארף מען צודעקן זאל נישט ווערן געזען א נס געשען באהאלטענערהייט אין דעם ווער ס'געדענקט די באבע סאלי פלעגט טיילן אראק פלעגט ער צודעקן מיט א שמאטע פארציילט פאר זאך צדיקים דאס פלעגן צודעקן די שמאטע אזוי ארום פלעגן טיילן און טיילן און טיילן און טיילן און טיילן און טיילן רב שייעלע זאגט אן זכר טיילן און טיילן ס'איז געווען אזוי פיל אז ממש אריין אבער מ'האט עס באדעקט אזוי סארט ווייל די נס איז נישט א זאך וואס בלייבט וואס ווערט לעיני כל, עס דארף זיין באהאלטענערהייט. איבער ויצקת און זאלסט גיסן על כל הכלים האלה, והמלא תשיאי, ס'טייטש זי זאל שטיין און גיסן, און איינער זאל אונטערלייגן א כלי און אריין לאזן אריינגיסן די אויל נאך, אזוי פילן אלע כלים, ממש א magic trick דאס געווען, איין קליינע באטל און זי איז אנגעפילט פול מיט כלים פון אים. ותלך מאתו, און זי איז געגאנגען און זי געפאלגט. דאס איז איינע פון ר' נחמן זאגט אז איינע פון די גרויסע זאכן פון א מופת איז נישט נאר דער צדיק וואס מאכט די מופת, עס איז נאר א האלב פון די מופת, די מופת איז נאר אז דער מענטש גייט און נאכדעם און פאלגט מיט אמונה פשוטה און טוט עס, יענער יענער פארפולקאמט עס, יענער actualize ט עס, ווייל א רבי א צדיק זאגט דיך גיי קיין לייפציג און די ערשטע זאך וואס דו טרעפסט זאלסטו האנדלען מיט, קען יענער מענטש גיין זאגן, אה, שכוח פאר די עצה, איך האב געדארפט געלט יעצט, לייפציג, נאכדעם גייען א מענטש מיט אמונה פשוטה, מ'גייט קיין לייפציג, מ'גייט האנדלען, און דעמאלטס זעט מען די מופתים זעט מען דעמאלטס ווען יענער actualize ט עס. so ותלך מאתו איז זי געגאנגען טאקע ותסגר הדלת זי האט צוגעמאכט די טיר בעדה ובעד בניה הם מגישים אליה זיי האבן דערנענטערט דעם דאס דעם כלי והיא מוצקת און זי געגאסן ויהי עס איז אנגעקומען כמלאות הכלים ווען אלע כלים זענען געווען אנגעפילט ותאמר אל בנה און זי האט געזאגט פאר איר זון הגישו אלי עוד כלי האסט נאך א כלי ברענג נאך ויאמר אליה און ער האט געזאגט פאר איר אין עוד כלי עס איז נישטא מער נאך איינס ויעמד השמן על מרילה עס איז נישט דא מער. אזוי ווי עס איז שוין נישט געווען מער, איז שוין נישט דא געווען מער גארנישט אינעווייניג, עס האט זיך געענדיגט. אזוי ווי עס איז די באוויסטע מעשה פון רבי שייעלע, רבי שייעלע וועט טיילן, וועט זיין גענוג. און ער האט געטיילט און געטיילט און געטיילט, און אזוי איז שוין נישט געווען מער קיינעם, האט מען געזען עס איז שוין נישט דא מער קיין בילקעלעך, עס איז נישט דא מער קיין חלה. אבער ביז יעצט איז געווען גענוג פאר יעדן איינעם. עס איז דא, די ברכה קומט אריין ווילאנג מען דארף עס האבן. זאגט די הייליגע משלי, אם תשכב לא תפחד, אויב וועסט זיך אראפלייגן וועסטו נישט מורא האבן ושכבת, רעדט וועגן די תורה, אז דו וועסט לערנען תורה, און וועסט האבן תורה מיט דיך, וועסט נישט האבן קיין anxiety און קיין fear, ווייל די אלע זאכן קומט נאר ווייל דו האסט נישט אויף וואס זיך אנצוכאפן, אבער איינער וואס איז פול מיט תורה און איינער וואס לערנט און ער ווייסט אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און אלע זאכן, האט נישט קיין שום fear, קיין שום anxiety, דאס אלעס קומט מיט אזא מין שטארקייט אז ס'איז בכלל נישט קיין fear קיינמאל געווען. אם תשכב וועסט שלאפן לא תפחד זאלסט נישט מורא האבן ושכבת וועסט קענען שלאפן בערבה שנותיך וועסט זיין א איינגענעמען שלאף, אל תירא מפחד פתאום, וועסט נישט מורא האבן פון קיין fear פון א sudden fear, ומשואת רשעים כי תבוא, די פארטיליגונג פון די רשעים וואס וועט קומען, די פינסטערניש פון די רשעים, שואה, די שואה איז א פינסטערניש, וועסט נישט מורא האבן פון גארנישט, כי השם יהיה בכסלך, וועט דער אייבערשטער וועט זיין דיין פארזיכערונג, דיין security, ושמר רגלך מלכד, ער וועט היטן דיינע פיס פון ווערן געהאנגען און פארשטרויכלט, אל תמנע טוב מבעליו, זאלסט נישט פארמיידן קיין גוטס, קיין צדקה פונעם ארעמאן, בהיות לאל ידך לעשות, ווען דו האסט נאך די מעגליכקייט צו טון, ווען דו האסט אין טאש און דו האסט יעצט, דו קענסט געבן, און יענער בעט דיך, געב עס יעצט. זאג נישט, okay מארגן, call מיך דינסטאג, ווען דו האסט אין טאש. אפשר מארגן וועסטו שוין נישט קענען געבן, אפשר וועט יענער שוין נישט דא זיין, און אפשר וועסטו שוין נישט דא זיין. געב, grab the moment, live in the now. אל תאמר לרעך, זאג נישט פאר דיין חבר, פאר א ארעמאן נעבעך וואס וואס קומט און בעט זיך פאר דיר צו בארגן אדער צו געבן, לך גיי ושב מחר אתן, קום עס צוריק מארגן און דינסטאג, ויש דיך ווען דו האסט ביי דיר. אל תחש על רעך רעה, זאלסט נישט טראכטן אויף דיין חבר קיין שלעכטס, והוא יושב לבטח אתך, און ער trust דיך, ער זיצט מיט דיך אין security, און דו טראכט נישט קיין מעשות וויאזוי דו קענסט אים אפטון, ווען ער זיצט מיט דיך און ער trust דיך, don't do that. זאגט די הייליגע משנה, תפילת השחר עד חצות. יעצט די משנה רעדט דא וועגן די תפילות זענען מתקן געווארן אקעגן די קרבנות, so גייט מען לויט די אלע וואס האבן געהאלטן ווען מען קען ברענגען די קרבן, די קרבן של שחר, די קרבן של תמיד בין הערבים, די אלע זאכן און לויט דעם איז די תפילות אויך involved, ממילא די תפילות גייען לויט די זמנים, נישט סתם מ'האט געמאכט תפילת שחרית קען מען נאר גיין ביז דעמאלטס, ס'איז ווייל די קרבן האט מען קען ברענגען ביז דעמאלטס, און אויב די תפילה איז קעגן דעם קרבן, דעמאלטס גייט עס לויט די same timing. תפילת השחר עד חצות, רבי יהודה אומר עד ארבע שעות ביז 4 שעה, נאר ווען די משנה רעדט וועגן שעות איז נישט די שעות וואס אונז רעדן פון 60 מינוט, מען נעמט די טאג און מען צוטיילט עס אויף 12, וויפיל טאג עס איז דא פון ווען די שקיעה, פון ווען די עלות ביז די שקיעה, און מען נעמט עס און מען צוטיילט עס אויף 12, און יעדע איינס ווערט א שעה. so ממילא ווען מען זאגט 4 שעה, רעכנט מען וויפיל קומט אויס איין שעה, און מען נעמט פון דעם פיר, און ביז דעמאלטס, וועגן דעם רעכנט מען אויס די סוף זמן תפילה. וואס איז די סוף זמן תפילה? ביז 7:43, ווען איז עס געשען? מען האט אויסגערעכנט אז ס'זאל זיין 4 שעות פון דעמאלטס. תפילת המנחה עד הערב ביז ווען ס'ווערט פינ ביז ס'ווערט טונקל. רבי יהודה אומר עד פלג המנחה ביז האלב פון די פון די די זמן פון די מנחה. תפילת הערב אין לה קבע, מעריב האט נישט קיין קיין שום קבע, ושל מוספין כל היום און מוסף אויך קען מען זאגן א גאנצן טאג. רבי יהודה אומר עד 7 שעות ס'האט יא זמן ביז 7 שעה. רבי נחוניא בן הקנה אומר, היה מתפלל, רבי נחוניא בן הקנה האט מתפלל געווען בכניסתו ווען ער איז אריינגעקומען לבית המדרש, וביציאתו און ווען ער איז ארויסגעגאנגען תפילה קצרה, א קורצע תפילה. רבי נחוניא בן הקנה איז famous אויך, וועלכע תפילה איז famous פון רבי נחוניא בן הקנה, ווייסט עס? אנא בכח, גדולת המנחה דאן עס שטייט אויך, עס קומט פון רבי נחוניא. but ס'איז דא נאך איינס וועלכע, אמר לו, מ'האט געזאגט מה מקום לתפילה זו, וואס איז וואס איז די געבעט? אמר להם האט ער געזאגט אזוי, בכנסתי ווען איך גיי אריין, און דאס רעדט מען ווען ער איז אריינגעגאנגען לערנען אין בית מדרש, מה מתפלל בזה אבנך, בכנסתי אני מתפלל שלא תארע תקלה זאל נישט ארויסמאכן קיין שום שטרויכלונג על ידי דורך מיר, וביציאתי ווען איך גיי ארויס פון בית מדרש אני נותן הודאה געב איך א דאנק פארן אייבערשטן על חלקי אז איך זיץ לערנען אין בית מדרש. רבי גמליאל אומר בכל יום מתפלל אדם יעדן טאג זאל א מענטש דאווענען שמונה עשרה, 18 ברכות. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט מעין שמונה עשרה, ס'מוז נישט זיין דווקא די גאנצע 18 ברכות, ער קען מאכן, ס'איז דא איין ברכה וואס הייסט הביננו, און אין דעם, אין די וועג וויאזוי מ'דאווענט עס איז, מ'דאווענט די ערשטע דריי, מגן אברהם, מגן, מגן מחיה המתים, און נאכדעם די אלע אינעווייניג די געבעטן, איז דא איין גרויסע תפילה, און מ'ענדיגט ברוך שומע תפילה. הביננו, ס'איז מענטשן פלעגן עס טון, מ'האט געדארפט ארבעטן, מ'האט געדארפט דאס טון, ס'איז געווען א מעין שמונה עשרה, אזוי ווי, אזוי ווי מוצאי שבת פרייטאג צונאכטס זאגט מען מעין שלש, יא? ווייל שבת זאגט מען נאר דריי ברכות, so מעין שלש, דארט זאגט מען מגן אבות בברוי, וואס מגן אבות איז אבות, מחיה המתים, במאמר איז מחיה המתים, הקל הקדוש, המניח לעמו ביום שבת קדשו כי בם רצה, להניח להם, לפניו נעבור ביראה ופחד ונודה לשמו, צו מודים. כל יום טוב עומד מעין הברכות, קל ההודאות, אדון השלום, מקדש השבת, מברך שביעי מניח בקדושו, לעם ולשנה. so אלע תפילות האט מען אריינגעלייגט אין א קליינע, וועגן דעם הייסט עס מעין שלש. און נאכדעם איז דא מעין שמונה עשרה. רבי יהושע אומר מעין שמונה עשרה. רבי עקיבא אומר אם שגורה תפילתו בפיו, וואס דאווענען איז פליסיג אין זיין מויל, און ער מאכט נישט קיין mistake, יתפלל שמונה עשרה דאווענען די גאנצע שמונה עשרה. ואם לאו, זאל ער דאווענען מעין שמונה עשרה. מ'דארף פארשטיין אז יענע צייט איז נאך נישט געווען קיין סידור אזוי ווי היינט, ווי יעדער איינער קען אריינקוקן און מיטדאווענען. דעמאלטס אז ס'מוז געדענקען און ס'קען ווערן confused, זאגט די משנה אז אויב פילסטו אז דו קענסט ווערן confused דו קענסט נישט, דעמאלטס בלייב מיט די הביננו אבי זאלסט focus ן אויף וואס דו זאגסט יא, און אויב אויב דו קענסט עס גוט דעמאלטס זאג עס די גאנצע זאך. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר העושה תפילתו קבע, אז איינער מאכט זיך דאווענען אז ס'זאל זיין. ווי מען זאגט קבע איז איז נארמאל טייטש באשטימט אז ס'זאל זיין באשטימט אייביג, but ער מיינט זיך זאגן אזוי ווי ס'זאל ווערן א used to it און מען האט נישט קיין צייט און מען פארגעסט צו צו קענען מכוון זיין, ס'ווערט שוין בלא בלא בלא, אין תפילתו תחנונים איז זיין תפילה שוין נישט קיין געבעט, וואס סתם ער ווייסט נישט וואס ער זאגט. רבי יהושע אומר המהלך במקום סכנה אז איינער גייט אין א סכנה'דיגע פלאץ און ער קען נישט דאווענען קיין לאנגע תפילה but ער וויל דאווענען, מתפלל תפילה קצרה זאל ער בעטן א קורצע געבעט, למשל וואס? אומר זאגט ער, ער זאל זאגן הושע השם את עמך ישראל את עמך שארית ישראל, טאטע העלף, באשעפער העלף אונז, די איבערגעבליבענע אידן וואס זענען דא, כל פרשת איבער אפילו ווען זיי שיידן זיך אפ צו עבירות, אפילו א מענטש ליידער איז נאך אלץ העלף זיי יצא חכם פניהם, זאל זאל אייביג האבן זיין באדערפעניש וואס דארף צו האבן, in other words don't judge them לויט זייער עבירות, העלף זיי אויס. ברוך אתה השם, שומע תפילה. די תפילה, ווען איינער איז אין fear, אז כאילו, איך דארף נישט צוקומען צו מיינע זכותים, וויל איך אויך נישט, אבער איך בעט דיך please העלף מיך. היה רוכב על חמור, האט אים איינער געריטן אויף א חמור, אויף א אייזל. ירד, און עס קומט צו שמונה עשרה, ער וויל דאווענען, זאל ער אראפגיין, שטעלן שמונה עשרה. ואם אינו יכול לירד, ער קען נישט גיין, ער קען נישט אראפגיין יעצט. יחזיר את פניו, זאל כאטש אויסדרייען זיין פנים צו מזרח זייט, צו ירושלים. ואם אינו יכול להחזיר את פניו, ער קען זיך נישט אויסדרייען זיין פנים יעצט, יכוין את לבו זאל אינזין האבן כנגד בית קדשי קדשים, קעגן דעם בית המקדש. היה יושב בספינה, אויב איז ער געזיצן אויף א שיף, או בקרון, אדער אין א וואגן, קרון קענסטו אויך אין linguistic וועג, קוף ריש וואו נון, caravan, זיצן אין א caravan, זיצן אין א וואגן אויפן פארן, או באסדה, אדער אויף א צוזאמגעבינדענע שווימענדיגע האלץ, אמאל פלעגט מען נעמען גאנצעטע beams פון האלץ, מען האט עס צוזאמגעבינדן איינס מיטן צווייטן, ס'איז געווארן א פלאך און דאס פלעגט פליסן אויפן וואסער, און ער פארט מיט דעם, יכוין את לבו כנגד בית קודש קדשים, זאל ער ביים דאווענען אינזין האבן ער ווייסט נישט ווי ער איז יעצט, ער האט נישט קיין קאמפאס, ער זאל אינזין האבן אז אז ער דאווענט קעגן קדשים. רבי אלעזר בן עזריה אומר, רבי אלעזר בן עזריה זאגט, אין תפילת המוספין, די תפילה פון מוסף קען מען נישט דאווענען אלא בחבר עיר, נאר טאמער ס'איז דא א ציבור מיט מנין. חכמים אומרים בחבר עיר ושלא בחבר עיר, צו ס'איז יא דא מנין צו ס'איז נישט דא קיין מנין אין שטאט, קענסט עס דאווענען. רבי יהודה אומר בשמו, רבי יהודה זאגט נאך פון רבי אלעזר בן עזריה, ס'איז אזוי ווי דא אסאך מאל זאגט מען, היינט זאגט מען, דער רבי זכרונו לברכה איז יא געווען קעגן עירוב, pro עירוב נישט עירוב. ס'איז ביידע, סיי די בעד און סיי די נגד זאגן נאך פון רבי זכרונו לברכה, די זעלבע זאך, איינער זאגט דער רבי האט געזאגט מ'זאל יא מאכן עירוב, איינער זאגט נישט, ביידע זאגן בשם דער רבי, so זאגן זיי אויך נאך בשם רבי אלעזר בן עזריה. רבי יהודה אומר בשמו, כל מקום שיש חבר עיר, יעדע פלאץ ווי ס'איז דא א ציבור פון שטאט, און ס'איז דא א מנין, היחיד פטור מלהתפלל בתפילת המוספין, איז דער יחיד פטור פון דאווענען מוסף. ווייל ס'איז, אויב איז א יחיד איז ער פטור ווייל ס'איז דא א מנין וואס דאווענט. און אזוי איז א מחלוקת און די גמרא איז מסביר מער. יעצט גיימיר לערנען די גמרא אויף דעם וואס רבי נחוניא בן הקנה האט געלערנט. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט בכניסתו מה אומר ווען מ'קומט אריין זאגט מען יהי רצון מלפניך ה' אלוקי זאל זיין די ווילן פאר דיך רבונו של עולם מיין גאט מיין האר מיין גאט שלא יארע דבר תקלה על ידי עס זאל נישט פאסירן קיין שום שטרויכלונג דורך מיר, ולא אכשל בדבר הלכה, איך זאל נישט געשטרויכלט ווערן און נישט האבן קיין טעות אין קיין הלכה, וישמחו בי חברי, מיינע חברים זאלן זיך פרייען אויף מיר, ווייל אויב האב איך א טעות וועל איך גורם ווערן צער סיי פאר זיי און סיי פאר מיך, איך וויל ס'זאל ארויסקומען שמחה דורך דעם, ולא אומר איך זאל נישט זאגן על טמא, אויף א טמא'נע זאך אז דאס איז טהור, ולא על טהור, און אויף א טהור'ע זאך זאגן אז ס'איז טמא, ולא אכשל חברי בדבר הלכה, מיינע חברים זאלן נישט ווערן נכשל דורך מיך אין א דבר הלכה, ואשמח בהם, איך זאל קענען מיט זיי פרייען. אז זיי האבן גוט געלערנט, ווי דאס האט ער געזאגט פארדעם, וביציאתו ווען ער איז ארויסגעגאנגען מה היה אומר וואס האט ער געזאגט, מודה אני לפניך איך דאנק דיר באשעפער השם אלקי ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, האסט מיר געמאכט מיין חלק איך זאל זיין פון די יושבי בית המדרש, ס'דא אזויפיל מיני מענטשן, יעדער איינער האט זיך זיין עבודה, מיין עבודה איז צו זיין צווישן עבודת המדרש, thank you השם אז איך בין דארטן, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות, ס'דא מענטשן וואס זיצן דארטן, קרנות קען אויך טייטשן אין די corners, ווייל קרנות פשוט פשט טייטשט זיצט מיט די געוועלבער, מ'זיצט מ'רעדט נארישקייטן. אבער קרנות, די corner זיצן זיי, ס'איז מיין אייגענע צער, איך מוז אריינגיין דא אין די גאנצע עבודה, יא. שאני משכים, והם משכימים, יעדער שטייט אויף. איז למעשה ווען איך געטראפן אין מאראקא די couple, און זיי, איך האב זיי געזאגט זיי זאלן קומען צו אונז קבלת שבת, זאגן זיי אנחנו לא דתיים, אונז זעמיר נישט קיין, אבער איך זאג ס'קומט שבת anyways יעדע זיבן טאג. שבת קומט אן. ס'דא וואס זענען welcome שבת און ס'דא וואס לאזן עס ignore ן עס. אונז זעמיר פון די welcomers. ווילסטו join ען פאר די welcomers? זאל מיר זיין אפגעפון דעם. so אני משכים והם משכימים. איך שטיי אויף גאר פרי און זיי שטייען אויף גאר פרי. אבער די חילוק איז, מיין אויפשטיין פרי, קוק וואס איך בין זוכה צו, און זיי שטייען אויף פרי, נעבעך קוק וואס זיי זענען. אני משכים דברי תורה, והם משכימים דברים בטלים. אני עמל והם עמלים, ביידע מוטשען מיר זיך, יעדער מוטשעט זיך. אבער אני עמל ומקבל שכר, איך ארבעט שווער צו מקבל שכר אויף יענע וועלט. והם מקבלים, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. זיי מוטשען זיך אויך אז זיי גייען נישט באקומען קיין שכר פאר דעם. אני רץ והם רצים, we both run, ווי לויפסטו? מען לויפט, ביידע לויפן מיר. אני רץ לחיי העולם הבא, איך לויף צו א זאך וואס גייט מיר ברענגען חיי העולם הבא, והם רצים לבית שחת, זיי לויפן אבער צום גיהנום נעבעך. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, כשחלה רבי אליעזר, ווען רבי אליעזר איז קראנק געווארן, נכנסו תלמידיו לבקרו, זענען תלמידים אריינגעגאנגען אים מבקר חולה זיין, אמרו לו, האבן תלמידים צו אים געזאגט, רבינו, רבי, למדנו אורחות חיים, לערן אונז אויס די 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 real life skills, אז כדי ונזכה בהם לחיי עולם הבא, וואס אונז גייען דורך דעם זוכה זיין צו חיי עולם הבא. אמר להם האט ער געזאגט, remember די זאכן, הזהרו בכבוד חבריכם, עס זאל זיין געווארנט אין די כבוד פון ענקער חברים, זיי האלטס בכבוד ענקער חברים, ומנעו בניכם מן ההגה, מאכט אויס אייערע חברים, די קינדער זאלן נישט לערנען, בלייבן stuck נאר אויף תנך און פסוקים, לאז זיי קענען לערנען מער פון דעם, זיי לערנען גמרא, אנדערע טייטשן אז די קינדער זאלן נישט רעדן קיין נארישקייטן נאר train ען זיי אריין צו לערנען, והושיבם בין ברכי תלמידי חכמים, זאלסט זיי אריינזעצן צווישן תלמידי חכמים, וכשאתם מתפללים, און ווען עטס דאווענטס, דעו זייטס mindful, דעו זאלטס וויסן לפני מי אתם עומדים, פאר ווער שטייט עטס דא, ובשביל כך, און ווייל עטס האבן די mindfulness, און ווייל עטס האבן די זאכן, תזכו וועט עטס אלע זוכה זיין לחיי עולם הבא. זאגט די הייליגע זוהר, מאי טעמא עסק אברהם לדכאה בני נשים? וואס איז די טעם? אונז געדענקט צום געלערנט אין מסכת סוטה וויאזוי אברהם אבינו מיט שרה האבן געהאט די סיסטעם וואס זיי פלעגן האבן געסט, און זיי האבן די געסט געגעבן גוטע עסן, און זיי האבן געזאגט wow שכוח אברהם, און אברהם האט געזאגט שכוח שרה, און שרה שכוח, נישט מיין, אייבערשטער, אייבערשטער, ווער איז אייבערשטער? מה זה אייבערשטער? יא, וואס איז דאס? און און אזוי האט ער אריינגעברענגט אין די קדושה, ס'שטייט אין זוהר דא אז ס'איז געגאנגען נאך מער, אז ס'איז געווען אז אז אברהם האט געהאט א סיסטעם וויאזוי ער האט געקענט טשעקן צו איינער געדארפט האבן א מקווה, און ער האט געהאט דארטן א אילן, די בוים האט געהאט א וועג וויאזוי האט ער מגלה געוועזן וואס די מענטש איז, צו די מענטש איז אה צו אה, און אונטער די בוים איז געווען א קוואל וואסער, און אויב ס'האט אויסגעפעלט, גיי אין וואסער אריין, גיי אין מקווה אריין, און אזוי איז געווען, אברהם אבינו איז נאך געווען א גרויסע צדיק, נישט נאר דער ריבניצער, ער האט נאך אויך געקענט זען אויף איינעם צו ער דארף כאפן א מקווה צו נישט, האט אים אריינגעשיקט אין מקווה און אזוי האט ער געריינט, און שרה איז געווען busy מיט די פרויען און מענער, אברהם איז געווען busy מיט מענער, און אזוי האבן זיי גערייניגט מענטשן, זיי האבן געהאט מורא'דיגע experiences די ערשטע מאל אין זייער לעבן זיי האבן געהאט א מקווה, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט איז שוין אלעס געוואוינט מיט די מקווה מיט די tiles, געוויס א נייע חידוש, מ'גייט אריין אין וואסער און דאס איז א נייע מענטש. מאי טעמא? דאס וואס מ'זאגט, פאר מ'זאגט אז אברהם און שרה האבן מתקן געווען טבילה פאר אלע וואס זענען געקומען צו זיין הויז, ער פאר מענער און ער פאר פרויען, פרעגט ער אזוי, מאי טעמא עסק אברהם לדכאה בני נשים? פארוואס האט אברהם עוסק געווען צו ריינען די מענטשן, און עס איז אים נישט געווען גענוג סתם אזוי אים זיי מגייר צו זיין, ער האט געוואלט טבילה אויך, בגין דאיהו טהור ואיקרי טהור, ווייל ער איז געווען טהור און ער איז געווען אנגערופן טהור, דכתיב מי יתן טהור מטמא לא אחד, טהור דא אברהם דנפק מתרח, טהור איז דער אברהם וואס איז ארויסגעקומען פון תרח וואס איז געווען טמא. רבי שמעון אומר, בגין לתקנא ההיא דרגא דאברהם, כדי צו מתקן זיין די מעלה פון אברהם, וואס איז געווען אברהם'ס מעלה? אברהם איז געווען חסד. און מאן איהו, וואס איז געווען? מים, מים קומט פון חסד, מים איז איז די די מידת החסד, פון דארט איז די שורש פון וואסער. בגין כך אתקן לדכאה בני עלמא במיא, ממילא זיין דזשאב איז געווען צו רייניגען מענטשן מיט וואסער, ווייל חסד איז וואסער און ער איז געווען חסד. ובשעתא דאזמין למלכים, ווען ער ווען ער האט invited די מלכים צו עסן, שריתא דמילה מאי כתיב, וואס האט ער געזאגט קודם? די ערשטע זאך זאגט ער יקח נא מעט מים, כאפ א טבילה. בגין דאסתפקא בההיא דרגא דמיא שראן בה, כדי צו מחזק זיין מיט די מדריגה וואס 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 וואסער רוהט אין איר, וואס דאס איז מידת החסד. ובגין כך הוה מדכא לכל בני נשא מכולא מכולא, און מיט דעם האט ער געראטעוועט האט ער גערייניגט אלע מענטשן פון אלעם, מדכאי לא מסטרא עבודה זרה, כדי מטהר זיין פון עבודה זרה, מדכא מסטרא מסאווה, און מטהר צו זיין פון די אלע טומאות. פון די זייט פון די צד הטומאה, וכמו דאיהו מדכר לגברין אזוי ווי ער האט מטהר געווען פאר די מענער, הכי נמי שרה מדכרת לנשים, ואשתכחו כולהו לאתיין לגבייהו דכיא מכולא, ס'איז אויסגעקומען אז יעדער איז ארויסגעגאנגען דארטן טהור מכולא, איז ארויסגעקומען ריין פון דארטן, תא חזי, אילנא נטע אברהם, אברהם האט געפלאנצט אברהם א בוים, בכל אתרא דאיהו רתמן, יעדע פלאץ ווי ער האט געוואוינט האט ער איינגעפלאנצט א בוים, ולא הוה שרי בכל אתר כדקא יאות, וואס האט נישט קיינמאל געוואקסן געהעריג. בר משעתא דאיהו בארעא דכנען, איז ער געקומען אויף ארץ כנען, איז דארטן ארויסגעקומען די בוים, און נישט סתם עס איז געווען א magical בוים, וואס הייסט, בההיא אילנא הוה ידע, דורך דעם בוים האט ער געוואוסט, מאן דאתאחד ביה דקודשא בריך הוא, מאן דאתאחד ביה דעבודה זרה, ווער איז connected צום אייבערשטן און ווער איז connected צו עבודה זרה, מאן דאתאחד בקודשא בריך הוא אילנא הוה פריש אנפוי, האט זיך די בלעטער אזוי אויסגעשפרייט, וחפי ארישיה, און ס'האט ס'האט באדעקט די איבער די head די קאפ, און געגעבן א שאטן, ועבד עליה צילא יאה און געגעבן א שיינעם שאטן פאר זיי. צלך נאה. און מאן דאתאחד בסטרא עבודה זרה, ההיא אילנא הוה אסתלק, איז ארויף געגאנגען ואנפוי און די און די בלעטלעך הוו סליקן לעילא איז ארויף געגאנגען אויבן, און ער didn't ס'האט נישט באשאטן די די מענטש. כדין הוה ידע אזוי האט אברהם געוואוסט ואזהר ליה און האט אים און האט אים אזוי מזהיר געווען ער זאל אראפגיין פון עבודה זרה. ולא אדא מתמן עד אתאחד מאמינתיה קודשא בריך הוא, ער האט זיך גערוקט פון דארט ווילאנג ער האט אים אנגעכאפט אין די אמונה פון קודשא בריך הוא און אים געמאכט בעל תשובה. והכא מאן די זעלבע זאך והכא די זעלבע זאך מאן דאיהו דחיא ווער ס'איז ריין הכא מקבל עליה אילנא האט די בוים האט אים מקבל געווען און האט אים צוגעדעקט אזוי מאן דאיהו מיסב לא מקבל עליה ווער ס'איז קיין טמא האט אים נישט מקבל געווען כדין ידע אברהם אזוי האט אברהם געוואוסט מדכא ליה במיא אריין אין וואסער אריין ומעינא דמיא הוה תחות האילן ס'איז געווען א מעיין מעיין פון וואסער אונטער דעם בוים מאן דצריך טבילה מיד מעיין סלקין לגביה ואילנא סלקי אנפוה ווער ס'האט געדארפט טבילה איז די וואסער ארויפגעגאנגען קעגן אים און די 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 ענפי פון די בוים די בלעטער זענען ארויפגעגאנגען אויבן, כדין ידע אברהם דאי מסאבא איבעי טבילה מיד, אזוי האט אברהם געהאט די וועג צו וויסן צו מען דארף אריין גיין אין מקווה צו ווען בלייבן נישט, און אויב עס איז נישט געווען מים נגיבין, אויב האט נישט געדארפט מער האבן איז די וואסער אויסגעטריקנט געווארן. כדין ידע דבעי לאסתאבא לאסתמא לשבעה יומין, דעמאלטס האט ער געוואוסט אז מען דארף האלטן 7 טעג ריין און נאכדעם אריין אין וואסער. תא חזי, דאפילו בשעתא דאזמן ליה למלאכים, אפילו ווען האט יעצט דא invited דא די מלאכים, אמר להם האט ער געזאגט פאר זיי, והשענו תחת העץ, ליינט זיך אן דא אונטער דעם בוים, בגין למחמי למבדק בהו, ווייל ער האט געוואלט זען און בודק זיין אין זיי, בההיא אילנא הוה בדיק לכל בני עלמא, און מיט דעם בוים האט ער בודק געווען די אלע די גאנצע וועלט, אלע מענטשן פון די וועלט, ורזא דא אין די סיקרא בגין קודשא בריך הוא איז. איז וועגן די אייבערשטער געזאגט אמר דהי אלוני חי לכולם אז דער בוים אז איז איז אונטערגעלאנט אונטער דעם אייבערשטער בגין כך און דעם שטייט והשענו תחת העץ שטייט אונטער דעם עץ די עץ החיים ולא עבודה זרה נישט אונטער עבודה זרה ודא חזי כד חב אדם אדם הראשון האט געזינדיגט בעץ הדעת טוב ורע חב האט ער געזינדיגט מיט עץ הדעת דכתיב מעץ הדעת לא יאכל מען עסן וגומר ואי ביי חב און אין דעם איז דא א חטא וגרם מות לכל בני אדם, ווייל זיי האבן געזינדיגט האבן זיי גורם געווען מיתה פאר דער גאנצער וועלט, מה כתיב, וואס שטייט, ועתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים, קומט אויס אז וועגן עץ החיים האט אים דער אייבערשטער געשיקט פון גן עדן, וכד אתא אברהם, ווען אברהם איז געקומען, באילנא אחרא אתקן עלמא דהוא אילנא דחיי, מיט די אנדערע בוים וואס איז עץ החיים האט ער מתקן געווען די וועלט, ועוד ביה מנית לכל בני עלמא, און דורך דעם האט ער מודיע געווען וועגן אמונה פאר די גאנצע וועלט, גענומען די עץ החיים, געמאכט א תיקון, ער האט געמאכט מודיע מיט געווען און מחזיר בתשובה געווען אזויפיל אידן. הלכה, מען ממשיך מיט צדקה, געדענקסט מ'האט אנגעהויבן צדקה מ'גייט ווייטער. הצדקה הרי בכלל הנדרים. לפיכך הוא אומר הרי עלי שה לצדקה, או הרי שה לזו צדקה, חייב ליתנה לעניים מיד, דארף ער אז איינער זאגט אז איך וויל די שעיל זאל גיין פאר צדקה, דארף ער גלייך געבן פאר די עניים, ואם איחר, און טאמער איז מאחר און ער געבט נישט, עובר בבל תאחר, שהרי בידו ליתן מיד, ווייל ער האט עס אין זיין האנט, ועניים מצויים הם, די עניים זענען דא, ואם אין שם עניים, אויב עס איז נישט דא קיין עניים, מפריש ומניח עד שימננו, דארפסט לייגן אין א זייט, ווילאנג ער טרעפט א עני און זאל געבן פאר אים. ודווקא במפריש צדקה סתם, דאס איז נאר אויב איז ער מפריש צדקה סתם, אבל כל אדם יכול להפריש מעות צדקה, שיהיו מונחים אצלו ליתן מעט על כל יד, על יד כמו שיראה לו. א מענטש קען זאגן די 100 דאלער זאל גיין פאר צדקה און יעדן מאל ווען ער טרעפט א דאלער צוויי דריי איז געבן. וכן אם ישנא בשעה שנא בצדקה עושה נדבה ועושה שיהא גבוה מרשעים לשנותו לצופה בזהב הרע למטה. ער געבט אוועק א גאלדענע רענדל אדער א בעכער און יענער וויל עס מעלטן און מאכן פון דעם אנדערע מעגן זיי עס טון אויב האט זיך אזוי אויסגענומען. צריך ליזהר מלידור מען זאל זיין זייער באווארנט נישט צו מאכן קיין נדר. און זאגט מען נדרים נדבות זאגט מען בלי נדר זאגט מען ואם פוסקים צדקה וצריך לפסוק עמהם יא מען זאל זאגן בלי נדר יתן חי פה בלי נדר זאגט בלי נדר איז נישט דא קיין נדר עני שיש לו קרובים עשירים שיכולים לפרנסו א עני וואס האט האט רייכע קרובים וואס קענען מפרנס זיין אין גבאי העיר חייבים לפרנסו דארפן די גבאי העיר נישט זיין busy מיט אים ווייל ער האט קרובים זאלן קענען נעמען פון אים. אף על גב דקרובים גם כן נוחזין בכיס, כאטשיג די קרובים געבן אויך אין די פושקע אריין, נאך אלץ דארף מען אויך וויסן אז די זיי קענען געבן פאר נעמען פון זיי. לא יתן אדם כל צדקותו לעני אחד בלבד, א מענטש האט אסאך צדקות, געב עס נישט פאר איין מענטש, צוטייל עס. ס'טייטש אין אנדערע ווערטער, א מענטש האט 100 דאלער, קען עס געבן פאר איינעם, און יענער וועט זיך מחיה זיין, אדער קען ער געבן 100 מאל איינזערס, איז ענדערש צו געבן 100 מאל איינזערס, צו געבן פאר די עולם צו מחיה זיין 100 מענטשן. המחלק צדקה, צריך ליזהר שלא ירבה לקרוביו יותר משאר בני אדם, מען געבט צדקה, זאל נישט זאגן פאר מיין קרוב, נישט נישט דער וואס געבט צדקה, וואס געבט צדקה זאל יא טון אזוי, נאר איינער וואס טיילט צדקה, איינער וואס איז א גבאי צדקה, זיין דזשאב איז יעצט, ער באקומט פון מענטשן געלט, און ער מוז אויסגעבן פאר ארימע לייט, זאל ער נישט געבן פאר מער פאר זיינע קרובים, ווייל דאס איז נישט זיין געלט, ער האט גענומען געלט פון איבעראל, דארף ער עס געבן פאר יעדן. דאס איז דער גבאי וואס טיילט אויס צדקה. אבער איינער וואס האט געלט פאר זיך, אוודאי זאל ער שטיצן זיינע קרובים, ווייל אויב נישט וואלט געווען א קשיא פון די פריערדיגע סעיף ג'. אז ווי אזוי ווילסטו מיך דו טארסט מיך נישט געבן, און אז ער טאר מיך נישט געבן בלייב איך חוזק פון ביידע זייטן, ס'איז טאקע א פראבלעם טאקע, איך ווייס מענטשן וואס זיי האבן קרובים וואס זענען גרויסע רייכע famous רייכע מענטשן, און ביי זיי זענען א עת צרה האבן זיי א hard time צו collect ן געלט, because די ברודער וויל נישט ווייל איך האב א שותף ווייל איך וויל ער זאל וויסן whatever, און איך ווייס וואס די קרוב האט עפעס א issue ווייל איך וויל נישט מיינע קרובים זאלן אייביג ביי מיר קומען נעמען, למעשה קיינער וויל נישט געבן, האסט דאך דיין פעטער, האסט דאך דיין, ער געבט דאך נישט, אה, so נעם איך עס פון ביידע זייטן אויסגעשפילט. so שטייט דא אז פארקערט, דו האסט א קרוב זאלסטו אים געבן מער, און טאמער ביסט מחלק זאלסטו געבן פאר יעדן אן equal. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים, מי שעשה עבירות גדולות חלילה וחס, כגון מי שבא על אשת איש והוליד ממנה, דאס איז נאך א דאפלטע, דאס איז טייטש איינער וואס איז נכשל געווארן און האט נאך פון דעם געהאט א baby, עס איז געפערליך, וואס געשענט איז אז ער בלייבט stuck אייביג מיט די עבירה, עס איז ווי ער קען תשובה טון but וכן כיוצא בהם עבירות חמורות שיש להם פירות, any עבירה וואס דורך דעם קומט ארויס א פירות, מגיע פירעם בעולם הזה, ועיקר שומר מזומן לעולם הבא. יעצט די פירות כאפט ער נאך אויף די וועלט, אויף יענע וועלט איז נאך דא די עיקר, די קרן. ועל זה נאמר רבי יוחנן פרי דרכו ומציאותיהם ישבעו, ונאמר עליו עבירים שעושים פירות יש להם פירות, שאין עושים פירות אין להם פירות, בעולם הזה מגיע לו פרי מעשיו, ועיקר מעשיו מכון לעולם הבא לפרי ממנו עליהם. א מענטש כאפט דא כאפט ער נאר קלייניקייט, ס'איז נאר די קלייניקייט, וואס קומט ארויף אויבן כאפט מען נאך ווייטער. נאמר בתוספתא ודין פאה, אלו דברים נפלאים מן האדם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, פונקט אזוי ווי דעם שכר, ווען איינער באקומט די שכר אויף די וועלט אבער די קרן בלייבט אויבן אויף יענע וועלט, זעלבע זאך איז עבירות, על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ועל לשון הרע כנגד כולם. ועל אלו ממהרין להיפרע ממנו בעולם הזה, חוץ מפורענות שנפרעים ממנו בעולם הבא. ותלמיד ארץ ישראל, וואס מיינט צום ירושלמי, חזקי בדבר זה מן הכתובים, איז מען מחזק די זאך פון די פסוקים, ואמרי בענין עבודה זרה, הכרת תכרת, כתיב הכרת בעולם הזה, תכרת לעולם הבא, הנפש היא עוון הבא, בזמן שעוון הבא, כתיב אנו חטא בעם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלקי זהב, הרי לגבי עבודה זרה, הרי לגבי עבודה זרה, זיי האבן געמאכט אלהי זהב, זיי האבן געמאכט די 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 גאלד, זיי האבן געמאכט זיי האבן געמאכט עבודה זרה פון דעם, לגבי עריות כתיב ואיך אעשה הרבה הגדולה הזאת וחטאתי לאלהיהם. לגבי שפיכות דמים כתיב גדול עווני מנשוא שבא אצל לשון הרע מאי כתיב יכרת השם כל שפתי חלקות לשון מדברת גדולות. די אלע פסוקים ווערן געברענגט אין משלי צו פארחזק זיין אז דאס וואס מ'האט געזאגט דא וואס א פראבלעם דאס איז, מען דארף שנעל תשובה טון. ברוך השם לעולם אמן ואמן. כ'האב אסאך צו זאגן דא but כ'מוז לויפן צו די airport, בעז ה עוד חזון למועד.